Раҫҫейре кану эрни пуҫланчӗ. Кун пирки Владимир Путин президент указ кӑларнӑ. Ҫирӗп йӗркене тӗнчере коронавирус алхаснине пула йышӑннӑ. Указпа килӗшӳллӗн ҫак эрнере ӗҫлеменнисен шалу укҫине сыхласа хӑвармалла. Промышленноҫ предприятисемпе васкавлӑ пулӑшу кӳрекен службӑсем канмӗҫ. Больницӑсемпе аптекӑсен, апат-ҫимӗҫ лавккисен, банксен алӑкӗсем те уҫӑ пулӗҫ. Раҫҫей премьер-министрӗн Михаил Мишустинӑн хушӑвӗпе столовӑйсене, кафе-ресторансене вӑхӑтлӑха хупнӑ. Дистанциллӗ майпа кӑна суту-илӳ тума ирӗк пур. Республикӑри шкулсенче вара каникула тепӗр эрнелӗхе тӑснӑ. Профессиллӗ вӑтам пӗлӳ паракан заведенисем те канаҫҫӗ. Шкул ачисемпе студентсене дистанциллӗ майпа ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен вӗрентме пуҫлӗҫ. Садиксем те пушанса юлнӑ. Ӗҫе тухма тивекен ашшӗ-амӑшӗ валли унта ятарлӑ ушкӑнсем уҫмалла. Обществӑлла транспорт куҫӑмне те улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Вӗсем кану кунӗн расписанийӗпе ҫӳрӗҫ. Ҫавна май автобус-троллейбуса чарӑнура ытларах кӗтме тивӗ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа ҫак эрне вӗҫӗччен Шупашкарта тӳлевлӗ парковкӑсенче укҫа илмӗҫ. Кану кунӗсем ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен тӑсӑлӗҫ. Ҫак вӑхӑтра ҫынсене килте ларма ыйтаҫҫӗ. Ҫакӑ вирус сарӑлассинчен сыхланма пулӑшмалла. Аса илтеретпӗр, 60 ҫултан аслӑраххисен карантина ҫирӗп пӑхӑнмалла. Кану эрнинче ҫынсем мӗн тӑвас теҫҫӗ, ҫак ыйтупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хула урамӗсене тухрӗ. Хӑшӗ-пӗри килте онлайн мелӗпе ӗҫлеме, пӗлӗвне пуянлатма палӑртнӑ. Чулха ҫыхап, колготки ҫыхап, он всякие минсем ҫам пек ларап, кӑштах куҫ курнӑ вӑхӑтра. Коронавирус ӗнтӗ вӑл питӗ пирӗн пӑсса ячӗ. Ӗҫсене пулас вӑхӑтлӑх ҫак халь пулмалли ӗҫсене тӑвассине. Тухаймастпӑр ниҫта та, хӑнана каймастпӑр, хӑнана никама та чӗнместпӗр, ниҫта та ҫӳреместпӗр. Май килнӗ таран. Вот ниҫта кайса кӗрейместӗн, например, калӑпӑр, ҫавӑн чухне анчах каятпӑр. Вот хам эпӗ ҫак килес кунсенче хуларан каясшӑн яла. Паянтан Шупашкар пурлӑхне кӗрекен вунӑ мунча та ӗҫлемест. Сывлӑх комплекс ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗчченех хупӑ пулӗ. Субботниксене те кӑҫал халӑха хутшӑнтармӗҫ. Хулари тасалӑхпа тирпейлӗхе коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем асӑрхаса тӑрӗҫ. Лакрей вӑрманӗпе Андриян Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗ те хупӑннӑ. Унта ирттерме палӑртнӑ мӗнпур ӗҫе ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен пӑрахӑҫланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Татьяна Самсонова, Семен Антонов.